vasakust, see käib vasaku jala alla. Kui te vaatate, et teil parem jalg läheb sellel ajal maha, siis see midagi vale. See on üks samm õigeks maha. Rühm, valvel! Parem, poolt! Teine rühm! Taksammu, võrst! Vahel õigeks kohe! Vasak! Vasak! Üks, kaks, kolm! Esimesed ei jookse seal! Vasak! Vasak! Üks, kaks, kolm! Vasak! Vasak! Üks, kaks, kolm! Head püsti! Neljas keeldu! Vasak! Vasak! Üks, kaks, kolm! Ärge joondu! Vasak! Vasak! Pärast tuleb tööle. See puusega kogudab.
või keskel, see on praegu normaalne, aga kõrgemal on vaja pärast tulla. Aga ära praegu pingutada, vaat nii on hea. Mina!
Reamees Susi. Mina. Reamees Värv. Mina. Reamees Artsenko. Mina. Reamees Grüne. Mina. Reamees Anderson. Mina. Tuleb muusa. Vähem. Pärast tuleb. Ma teine kord. Tartu. Loe kiirelt ära. Tähelab mu siia. Kõik, kellel on nüüd külalised tuttavad siin, teie liigute nendega kogu aeg kaasas. Nad üksi siin kuskile ei liigu. Kui on neil vaja kuskile minna, teil koos te liigute. Liikumine toimub siis kas siin korrusel suitsetamiskohta, kell üks tehakse lahti sõduri kodu. Saate sõduri kodus istuda. Saate nad ära vast välja, kui nad hakkavad ära minema. Pildistamine teie sugulaste ja tuttavate poolt on lubatud siis korrusel, toas ja kasvanu taustal. Vaatis, et küll peab mõned nukkule vaikuma. Ma olen teist seeste lubatu pärna, noori. Ma ei ole enne lasknud selle rellest. Siis see laskmine ka tegema. Siis see laskmine tegema. Jah, ma olin lapsed sinna. Ja läbitud on 10 kilomeetrit. Oh! Innes. Valite tulepositsiooni asukoha. Et tuvaliselt hindel üksid mees, mitte jagu. Maskeerite positsiooni. Toitse ennast. Varustuse.
Palju kell on? 3:04. Ja mis kell arvate kohale jõudvat? See on Kaskinen. Läheks auto peale minna? Ei! Palju kell praegu on? 4 hakkab saama. Vist küll. Auto peal kohti on veel? Looda sa. Palju kell praegu on? On 8. Õhtu. Kus juures? 15. kuupäev. 9.9.7. Kompani formeeriti Brjano pataljoni kasarmu alal.
kord 20:10 kell 3:00. Meie A-kompani ülem andis järgmise käsu. 20:10:13:00. Vaenlane on asunud ootele provokatiivsetele tegevusele piiril. Meie territooriumil on märgatud vaenlase luure ja diversioonigruppe. Lennukid rikuvad pidevalt riigi piiri ja teostavad luuret. Metsateedel, autude vahe, ühke.
anti selline keskve? No, tahet, jah. Kuna nad on nii läbi juba omadega, siis võimata käia meil, et me ei jõu, siis kumme omikus kui kohan. Jaa, olemas seal ei ole mitte inimesed tegutsunud. See on tüüpiline seismine metsa vahel. Põlvel võtmist siin ei tunnistata üldse midagi varjumist suurte vahedega. Anna aega, siin suurt ei ole midagi tahtnud. Kui on nüüd rännakas, ei jõu sitte. Mida nad hakkasid juba algusel kirisema? Selge rändu. Kas muud praegu ei ole? Üksteise aitamist või mingit sellist asja ei ole? Nõtkel on. Natuke. See on seis otsas. Aga taga otsas on täielikult. Kas üle ma olema ennast saanud? Täht sõlmus on. No see on ainult seal, aga jaa olema saanud. See tegelikult. Oled siin. Teil on lihtsalt silmad maal. Neid ei ole mõni kunst taga ajada, see need tõid kohe läheb siin kaks kilti. Palju see ruut on? Kilometr. Kaks kilti näis. Tunni aja pärast. Normaalne variant jooks mine siit.